og hvað sem heitir högni sem er sama þóttavekni, allir kvarta undakallar klækjum hans. Allir halda þessi högni þó að gotum ljósuslökni, veit að hann er saklaus heima læra dans. Ég veit að nubla vísi 34 kjúklingum frá Jóni Kaupmanni á handinu. Hann gerði varðhundana hans að tauga sjúklingum og rændi líka öllu kveitum kottinu. Er hann hefti næsta sæti hólfustása fengilæt og kata sýningu sem hætti var í gær. Það hjælt að auðvindlega gæti hafna þessi fyrsta sæta lætur aðra geti tróða sér tæm. Því að ég dólum þinn í satíða, amma mín og gatúlein og höfna komu klækjabröður ekki. Er hún hafði gröndi mann, gerði höfni henni að svo gröndur ekki og henni ljómi kekki. Eða vildi vita hvað er ég í úrstundum það, að hann hautin á því kattardómum ömmu. Hún sagði að væri á raungu stað og ætta faróttar í bann, höfnis væri hafi hálfbóllum af mömmu. Höfnum síðar góður líðar stundur stundir höndi fríða þegar aðri getur ætla að fara að slást. Að þá skikka til og síðar austur byggjast allir gríða því að höfnur ekkert úkla með að fást. Eftir höfni kalli minn stríði sekjalómurinn, það er erfitt til í gæða sála lýsa. Ég enga sækki dýfi finn aðalmannarómurinn, skuli kalla því höfnar hrekk vísa. Eftir höfni kalli minn stríði sekjalómurinn, það er erfitt til í gæða sála lýsa. Ég enga sækki dýfi finn aðalmannarómurinn, skuli kalla því höfnar hrekk vísa. Og að höfni minn sér hrekkis honum hugur mikil lýsa, gera vísið allir vinu sínum megin. Hann er fríðan standi fress, allavega nóti þess að samvinskan er góð og sálinn takt og hrett.